Hei steet, Jérôme, du bass live. Da ginn ech mol kucken. Nee, ech gesinn nach kee Bild. Ech nach eng Kéier. An elo? Jo, hei sinn ech. An den Toun? Jo, Toun ass och do. An den Tigran ass do. Merci Tigran. An d'Sarah. Jo, da maan ech d'Kamera un. Een, zwee, dräi. Tata, hei sinn ech. Jo, léif Leit, wéi geet et iech? Toun ass excellent. Moien. Ella, jo, gëschter hat mer eng kleng Pann, hä? D'Leitung war op eemol fort, la connexion était coupée, the connection got cut. An ech hu bei Youtube nogefrot a si hu sech entschëllegt, they apologized, ils se sont excusés. An de Clip ass online, the, the lesson of yesterday is online. So, the video chat, it's not a lesson, it's a video chat. Things happen, dat ka passéieren, hä? Da wësst der Bescheed, so you know. Moie Roby. It, it wasn't my fault, it, I don't know which, whose fault it was, je sais pas à qui c'était la faute, mais la connexion a été coupée, c'est comme ça. Mais ils ont mis le clip en ligne sur mon archive, dans mon archive. Moien Alexandre, wéi geet et? Alles an der Rei? Moie Gisèle, merci datt der komm sidd, dat ass fein, 10 Leit, tiptop. Bon, da fänke mer un. Wou si mer haut? Wou ass déi Foto do? Ah, ech maache mäi Logo mol ewech, sou. Jo, wie weess dat? Also et ass hei zu Lëtzebuerg, ok, well effektiv soss kéint dat jo iwwerall sinn. Alles a Botter, schreift den Alexandre. Ech hoffen. Ech ginn op Eeër, I'm walking on eggs, je vais sur des oeufs, well ech hu lo bësse Vertrauen a Youtube verluer. Ech hoffen net, datt ech erëm eng Kéier zack einfach d'Leitung verléieren, mee sou Saache passéieren. Maja. Jo, an Alexandre weess natierlech Bescheed. D'Eugenia ass och do. Moien Eugenia, merci. Jo, mir sinn haut am Stade Josy Barthel. Fussball, jo, e Stadion, richteg. An déi Foto ass aus dem lëtzebuergesche Wikipedia. An da gi mer eis dat mol direkt kucken, ukucken. Voilà, Stade Josy Barthel. De Stade Josy Barthel ass den nationale Stadion vu Lëtzebuerg a läit am Weste vun der Haaptstad op der Areler Strooss. E gouf 1931 ageweit, dat ass e schéine Passiv, e gouf ageweit, a gëtt fir Foussball, Liichtathletik a Rugby benotzt. Hei ass d'Foto an déi ass vum User Cornischong. Kee Copyright Problem. Ech soe jiddwerengem weem wat gehéiert, also domadder hunn ech guer kee Problem. Merci fir d'Aarbecht Cornischong. An dat ass eng Foto vum 28 Mäerz 2007. Sou, ginn ech erëm zeréck. Also hei steet d'Baujoer 1928 bis 31, also se hunn 3 Joer dru gebaut an nach eng Kéier 89 bis 19. Äh, dat ass wou ech heiansdo trainéieren, Alexandre. Wow. Ja, dat ass e gudden ale Stadion. Geschwënn muss en neie Stadion ageweit ginn. Doriwwer schwätze mer. Also Geschicht, Zukunft vum Stadion um Spaweck. Ja, dat ass also am Internet. An dat ass d'Haapttribün. Ja. De Stade Josy Barthel gouf tëscht 28 an 31 gebaut an huet ufanks nach Stade Municipal geheescht. 89 bis 90 ass e komplett renovéiert ginn. Zanter dem Juli 93 ass en nom bekannte Lëtzebuerger Sportler a Politiker Josy Barthel benannt. deen 1952 bei den Olympesche Spiller eng Goldmedail gewonnen huet. Ech gi mol kucken, de Josy Barthel, hei ass en, deen ass 92 gestuerwen an dat ass deen eenzegen, dee bis elo eng Goldmedail bei den Olympesche Spiller fir Lëtzebuerg gewonnen huet. An do kritt en se iwwerreecht. Dat war ganz emouvant. Dat war zu Helsinki a Finnland. Mee mir kënnen eng Kéier zeréck op de Josy Barthel kommen. Also hei ass de Stadion. De Stadion huet 8.054 Plazen, vun deenen der ronn 1.300 iwwerdeckt sinn. Nieft dem Foussballterrain mat Naturwiss huet de Stade Josy Barthel och eng sechsspuereg Liichtathletikanlag, also 6 Spueren, een, zwee, dräi, véier, fënnef, sechs, sechs Spueren. Ech sinn am Stadion Josy Barthel ganz vill gelaf, schreift d'Eugenia. Moien Olga. Den Alexandre schreift, de Stadion, also d'Wiss vum Stadion, do, d'Wiss vum Stadion ass ganz gutt fir Gromperen ze planzen, net ze flécken, ze planzen, huelen ech un, huet de Ronaldo gesot, jo. Kommen och dohinner zeréck. Op, op dee Punkt komme mer och zeréck. Éierentribün 105 äh, Plazen an fir d'Press 83 Plazen. Voilà. De Stadion huet 8.054 Plaze, vun deenen ronn 1.300 iwwerdeckt sinn. Nieft dem Foussballterrain, 105 mol 68 Meter, mat Naturwiss, huet de Stade Josy Barthel och eng sechsspuereg Liichtathletikanlag. Jo, hunn ech jo scho gelies. De Stade Josy Barthel ass de fréiere Stadion vum CA Spora Lëtzebuerg, haut Racing FC Union Lëtzebuerg. Déi meescht international Foussballsmatcher um Niveau vun der UEFA an der FIFA, déi vun der lëtzebuergescher Nationalekipp bestridde ginn, bestridden ass bestreiden, kann een och soe gespillt ginn, ginn op dësem Terrain gespillt. Och de Liichtathletikclub CSL trainéiert do a verschidde Matcher vun der lëtzebuergescher Rugby Union Nationalekipp am Kader vun de Qualifikatiounsspiller fir d'Rugby Unioun Weltmeeschterschaft 2015 ginn am Stade Josy Barthel gespillt. An dann geet et ëm d'Zukunft vum Stadion. Maja, dat ass jo nach e bëssen e klengen Artikel, da liese mer deen. 2012 ass an de lëtzebuergesche Medie vill iwwer d'Pläng geschwat ginn, fir zu Léiweng en neien Nationalstadion mat engem Akafszentrum ze bauen. Akafszentrum, Shoppingcenter. Déi Pläng goufen awer vun der Regierung verworf. Si goufe verworf, ver, écartéiert, refuséiert. They refused these plans. Pardon. Och d'Gemeng Déifferdeng hat eng Kandidatur agereecht, they introduced also a plan, fir de Stade Municipal zu Uewerkuer zum Nationalstadion auszebauen. Also auszebauen, agrandir, dass dat eisen Nationalstadion géif ginn, zu Uewerkuer dann. Ass eng Foto? Nee. Am November 2012 gouf bekannt gemaach, dass de Stade Josy Barthel géif renovéiert ginn. Das Discours indirect, géif ginn, dat ass e Passiv, géif renovéiert ginn. Ähm, Moien Aisha. Eugenia, ech och. Et ass déi deuxième Place ze besichen. Déi zweetbescht Plaz, ah déi zweete Plaz, déi een zu Lëtzebuerg muss besichen, nieft, nieft, net baussent, nieft dem Jérôme sengem, ha, nieft ass mat Dativ, nieft dem Jérôme sengem Chat, Videochat, wann YouTube mech net cut, jo, dat war eng Pann gëschter, YouTube huet sech entschëllegt, they apologized, sou. Dann, dem FLF-President Paul Philipp no misst dat séier geschéien, well Lëtzebuerg soss keen UEFA-konforme Stadion méi hätt an déi lëtzebuergesch Nationalekipp an d'Nationalmannschaft da vun europäesche Kompetitioune kéinten ausgeschloss ginn. Ah, mir hunn also e Problem, eise Stadion ass net UEFA-konform, dem internationale Standard. An wann eise Stadion dann net renovéiert gëtt oder iergendeppes geschitt, da kéinte mer ausgeschloss ginn, on pourrait éventuellement être exclu de toutes ces compétitions. Also keng Weltmeeschterschaftsqualifikatioun, keng Europameeschterschaftsqualifikatioun. Dofir brauche mir e gudde Stadion. We need a good football stadium, otherwise we might get excluded. Moien Nicole. Den Eugenia schreift, Jo Alexandre, dëse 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 Stadion ass männlech, ass e Paradis oder Paradäis fir Leefer. Moien Nicole, moie Mola, Merci datt der komm sidd. Sou, an dann, well ee Joer drop nach ëmmer näischt geschitt war, ass den UEFA-President Michel Platini, Michel Platini, am September 2013 op Invitatioun vun der FLF op Lëtzebuerg komm an huet de schlechten Zoustand vum Stadion Josy Barthel staark kritiséiert. Also de Michel Platini, Superstar, hien ass op Lëtzebuerg komm an hien huet de Stadion gesinn an hien huet kritiséiert. Ech mengen hien huet gesot, c'est le stade ou un des stades les plus pourris d'Europe. Bon. 2014 goufen d'Renovatiounspläng awer nees verworf, verworf, refusé, they refused, an de Bau vun engem neien Nationalstadion op der Kockelscheier ugekënnegt, they announced a completely new stadium, ils ont annoncé un tout nouveau stade national. D'Bauaarbechten dofir hunn 2017 ugefaangen. De Stade Josy Barthel bleift a Betrib bis deen neie Stadion fäerdeg ass a gëtt duerno ofgerappt. E gëtt ofgerappt. Donc, soulaang wéi deen neie Stadion net fäerdeg ass, bleift de Stade Josy Barthel a Betrib. Donc, on va l'utiliser, we keep on using it. But When the new one is finished, the stade Josy Barthel will be demolished. Donc une fois que le nouveau stade sera prêt, le stade Josy Barthel sera démoli. Sou, an eise gudde Frënd den Alexandre stellt d'Fro vun alle Froen. Also dat ass net meng Fro, mee dat ass dem Alexandre seng. An ech hunn och net gestëppelt. Je l'ai pas provoqué, I didn't push him or anything. Hie schreift, an ech liesen, Souwisou, Lëtzebuerg qualifizéiert sech ni. Brauche mir also dofir extra en UEFA-konforme Stadion? Merci Alexandre. Den Mustafa, Moie Jérôme. Jo Alexandre, dat ass déi grouss Fro. Brauche mär e Stadion, wa mer eis souwisou ni qualifizéieren? Doriwwer kann ee laang diskutéieren. Doriwwer kann ee ganz laang diskutéieren. D'Sportsfrënn, déi soen, natierlech brauche mer e Stadion, well och wa mer verléieren, dat ass net schlëmm, da kommen d'Superstaren op Lëtzebuerg an da gesi mer déi. A vläicht kommen och international Ekippen heiansdo bei eis Fussballsmatch spillen. Vläicht kënne mer och eng Kéier op enger Europameeschterschaft oder Weltmeeschterschaft de Stadion zur Verfügung stellen. Ech weess et net. Ech weess et net. Mee et kascht ganz vill Suen. Also, ech si kee Politiker, dat musse si decidéieren. Biller vum Stadion am September 2013 op wort.lu. Ech kopéieren Äech den Artikel hei an den Chat, da kënnt der kucke goen. Also de Stade Josy Barthel ass dann haut zu Éieren. Jo Alexandre, mir maachen en UEFA-konforme Stadion fir eng Kéier de Ronaldo ze gesinn. An d'Nicole schreift, On a toujours besoin d'un beau stade. Ja, kann och vläicht Concerten do organiséiert ginn. Ech ka vläicht mäi Videochat eng Kéier do äh, äh, ofhalen. Äh, a wat fir en Numm, wat fir en Numm soll deen neie Stadion da kréien? Wéi soll deen neie Stadion heeschen? What will be the name of the new stadium? Comment est-ce qu'on va l'appeler? Ech weess et net. Proposéiert. Proposéiert. Jo, also dat ass d'Geschicht vum Stade Josy Barthel, ganz interessant. Jo, fir ze gesinn, richteg. An wat hunn ech Iech nach fir haut preparéiert? Also dat war de Stade Josy Barthel. Jo, ech sinn ëmmer op der Sich no Texter op Lëtzebuergesch. Ech brauch Texter op Lëtzebuergesch. An ëmmer nëmmen rtl, Eldoradio, 100,7, d'Aktualitéit, jo ok, mä bon, dat ass vläicht awer och e bësse langweileg. An ech wollt, ech hu gesicht, ech hu gesicht an ech hunn eppes fonnt, ech hunn eppes fonnt. Sarah proposéiert de Stade Jérôme Lulling. Jo, elo hunn ech se net méi. Ech hu jo och eng Goldmedail am Schwammen. Ech hu jo och eng Goldmedail. Ech hat Iech se gewisen. Wat war et, 1982 vun der ERA. Voilà, also Luc Stade Charel. Ech weess et net. War, war een, deen huet gesot, mir sollen, deen huet proposéiert, mir sollen de Stade nennen Stade Roude Léiw. Alexandre Ronaldo Stadion. Stade Roude Léiw. Firwat net? Mee bon, de Problem ass dann Roude Léiw, dat versteet net jiddereen, ne? Ech weess et net. We'll see, mol kucken. Jo, wat wollt ech iech elo weisen? Ech ginn emol, ech ginn zeréck an de Stadion, voilà. Ah, an hei hunn ech iech och eppes Neits higemaach. Wou ass dat? Do. Hei, kuck. Also exercice.lu an ënnendrënner grammaire.lu. Ech maache e bësse Reklamm fir grammaire.lu. Kënnt der roueg kucke goen, soulaang et funktionéiert he mat dem Learning Apps, dat klappt net ëmmer. Jo, da ginn ech erëm eraus an da wollt ech iech dat heite weisen. Doriwwer hu mer nach net geschwat an dat ass awer eng ganz interessant Säit. Sou. Maan ech mol d'Kamera ewech. Dat ass d'Internetsäit vun der Aktioun Lëtzebuergesch, eis Sprooch. Ah, dat ass hire Logo, AL. An da gesitt déi schéi Faarf. A kuckt mol, wat ech hei hunn. Do, wat hunn ech? Ech hu souguer e Bic vun der Aktioun Lëtzebuergesch. D'Aktioun Lëtzebuergesch, dann hutt der hei Aktuelles, Publikatiounen, hir Klack, Archiv, richteg schreiwen an Iwwer äis. Iwwer äis kann een natierlech och soen, där kennt éischter iwwer eis, mee iwwer äis gëtt och gesot. D'Aktioun Lëtzebuergesch, eis Sprooch, dat ass eng asbl, Association sans but lucratif. Déi Foto do, wësst der wou dat ass, déi Foto? Sinn ech nach do? Net dass ech erëm rausgeheit ginn. Ah okay, et ass awer ah, ech, ech fänken u Panik ze kréien. Äh, wéi geet dat scho? Ah, da muss ech dohinner kucke goen, jo, de Livestreaming. Stream Health. Ja, Stream is healthy. Ah, am Moment klappt alles, jo. Bon, also si schreiwen do politesch, reliéis a philosophesch neutral a si sinn 1971 gegrënnt ginn. Eng Vereenegung fir eiser Sprooch op all verstänneg Fassong ze hëllefen an hir iwwerall do déi Rechter ze verschafen, déi se ze gutt huet. Donc si wëllen eiser Sprooch hëllefen op eng op enfin op all verstänneg Fassong, donc raisonnable, an hir déi Rechter verschafen, déi se ze gutt huet. Donc. Lui, euh, lui procurer les verschafe les, les droits dont la langue a besoin oder déi se zegutt huet, qu'elle mérite. Äh, ech gi mol an den LOD kucke wéi si verschafen iwwersetzen. Ech Verschafen, am Engleschen ass et to procure, to get, jo, an am Franséischen procurer, jo. An déi si zegutt huet, gëtt dat esou geschriwwen, zegutt? Oder ass dat erëm an, jo, zegutt, jo. Avoir droit à, to be entitled to, to have a right to. Jo. Wou war dat? Do, Actioun Lëtzebuergesch. An hei hunn ech, dat ass d'Rubrik Richteg schreiwen. Do fannt der Links, dat sinn also Verbindungen. An do sinn e puer interessant Dokumenter, also eis Schreifweis, de Spellchecker schreiwen, dat offiziellt Regelwierk, d'Lëtzebuerger Rechtschreiwung an d'systematesch Beschreiwung Schanen-Lulling iwwer d'Lëtzebuerger Schreifweis, dat ass ganz léif, déi ass scho laang vun 2001, de groussherzoglecht, dat groussherzoglecht Reglement vum 30. Juni 99, also dat geet iwwer d'Schreifweis, dann hu se Dictionnairen, den LOD an deen alen Dictionnaire, den LWB, Lëtzebuerger Wierderbuch vu 50 bis 77, Grammatik, do se Luxogramm oder hei ass och interessant d'Petite grammaire luxembourgeoise, déi wollt ech Iech och weisen, pdf, a verschiddenes, de Conseil fir d'Lëtzebuerger Sprooch, Fuerschungsportal, eis Virnimm, eis Uertschaftsnimm. An do ass hire Büro, jo. An aktuell, wat hu si aktuell op hirer Säit? Bon, Dir kënnt do Member ginn. An si hunn den éischte Mee eng limitéiert Editioun Sammelwierk 250 Klacken publizéiert. Eng Klack fir eis Sprooch. Fir d'Publikatioun vun der 250. Eng Klack fir eis Sprooch am Abrëll 2019 ze feieren, huet d'Actioun Lëtzebuergesch decidéiert, all 250 Klacke vum Juni 93 bis Abrëll 2019 als eegestännegt Buch erauszebréngen. Limitéiert Editioun vu 50 Exemplaren. Mir offréieren Iech awer och eng gratis Versioun als E-Buch. An dat ass natierlech interessant, ass e pdf. Kënnt d'Buch awer och bestellen an do fir 20 Euro. An hei den 18 Mäerz, all Generalversammlung ass ofgesot ginn, jo wéinst dem Corona. Wéinst der aktueller Corona-Pandemie ass eis Generalversammlung vum 21 Mäerz 2020 ofgesot ginn, donc a été annulée. En neien Datum gëtt de Membere schrëftlech matgedeelt. Do den Aktivitéitsrapport. An hei, dat ass de Jérôme Lulling. Wat soll ech vill iwwer deen zielen? Dee krut d'Sëlwerplack Dicks Rodange Lentz iwwerreecht. Jo, dat war e grousse Moment. Kënne mer och eng Kéier drop zeréckkommen. Dat war d'lescht Joer am November 2019. Dat ass d'Sëlwerplack. An do sinn ech wierklech immens houfreg drop. No all deene Joren eng kleng Unerkennung awer ze kréien, dat ass keng kleng Unerkennung, wëll ech hei och nach soen. Also super, villmools Merci. Jo, hei gesitt Der dat da mat de Reportagen an esou weider. An ech hunn och mat der Aktioun Lëtzebuergesch dëst Buch erausbruecht, Verbentabellen op Lëtzebuergesch. Also dat ass déi englesch Versioun. Ënnert der Leedung vum Tom Weidig an Christine Duré huet ganz vill iwwersat, mee och nach e ganz Koup aner Leit. Voilà. Bon, dat war awer elo net esou genee iwwer wat ech elo haut wollt schwätzen, mee ech wollt Äech dee pdf do virstellen. Do bass du, merci. Klack, wat ass dat? Alexandre, Jo, ech ginn och heiansdo an de Stadion vun der Péitruss. Ok. Um Kierchbierg. Ah, ech hat elo, sorry, ech hat verpasst hei, oder? D'Eugenia schreift, Alexandre, Jo, et ass traureg, wann et ofgerappt gëtt. Ech sinn ëmmer an der Mëttespaus do gelaf. Um Kierchbierg, jo. D'Katja ass do! Et ass Philharmonie. Ech hu schonn esou vill verpasst hei. Ech hat ze vill laang um Computer gekuckt, jo. An d'Philharmonie, jo, déi steet um Kierchbierg, net zu Kierchbierg, richteg. An dann d'Michèle, jo, dat sinn ech op der Foto. Merci Nicole. Jérôme sans casquette, c'est rare. Gratulatioun, jo, merci. Mä kommen och nach eng Kéier dorobber zeréck. Awer elo eng Klack fir eis Sprooch. An do op der Foto, op deem Bild, do gesitt Der de Lex Roth. An da weisen ech Iech de Lex Roth. Och am Wikipedia. Dat ass de Lex Roth. Hien ass 33 zu Wolz als zéngt vun 11 Kanner gebuer an ass e lëtzebuergesche fréiere Schoulmeeschter, Regierungsrot, Politiker an Auteur. Hien ass Papp vu 5 Kanner, ënner anerem der Véidoktesch Romy Roth. An dann Schoul a Beruff, Dekoratioune, Publikatioune, Bicher an Artikele, Press. Also hien ass ganz bekannt hei am Land an huet sech och immens, immens vill fir eis Sprooch agesat. Hei steet säi ganze Parcours an hien ass de Grënnungspresident vun der Actioun Lëtzebuergesch vun 1971 an 98 ass e Vizepresident ginn. An do sinn all déi aner Etappen, Dekoratiounen. An hie krut esouguer déi gëllen Éiereplack Dicks Rodange Lentz. Ech krut just just déi sëlwer, mee also ech si scho mega happy, datt ech déi sëlwer krut. Dat ass scho guer net esou einfach. An do si seng Publikatiounen. An hien ass ënner anerem och bekannt hei zu Lëtzebuerg, well hien den Asterix an den Tintin op Lëtzebuergesch iwwersat huet. Mee hien huet och Geschichte vum Walt, vu Walt Disney iwwersat, jo. Also do fannt der ganz vill vun him. An lo weisen ech Äech dann déi Klack. Wou hunn ech déi higesat? Dohinner, d'Klack. Dat ass d'Dokument, d'Klack. An ech schécken Äech eng Vereenegung, e Veräin, eng Associatioun, jo. Awer asbl, hein. Ja, déi Klack, Klack, wat heescht Klack? Gi mer an LOD kucken. Am Engleschen ass et a bell, am Portugiseschen sino, wéi liest een dat? Colcao, a bell, a dish cover also. Mee virun allem eng an enger Kierch, eng Klack. An am Franséischen ass et cloche, clochette, mee éischter Cloche, eng Klack. An déi Klack, dat ass eemol de Mount oder elo weess ech net genee, kënnt déi an allen Zeitungen. An do ass dann haaptsächlech de Lex Roth, mee och aner Leit, déi do matschaffen. An voilà, ech maachen e bësse méi grouss, Verlag Auteur Lex Roth, gesammelt vu Patrick Kehl, Tom Weidig, Entworf an Drock vum Philippe Jentgen an d'Klacke sinn aus dem Lëtzebuerger Wort. Voilà. Hei ass d'Inhaltsverzeechnes, dat ass dann d'Nummer 250, dat ass dann déi vum 6 Abrëll 2019 an dat sinn ëmmer esou kleng Titelen. An jo, dat sinn also dann eng Jett där Klacken. Ech wollt Iech awer elo net hei dronke maachen, ech ginn ee Momentchen eraus. Wollt ech Iech do weisen, Nummer eent, wou ass déi dann, Nummer eent? Ee Momentchen, do ass Nummer eent. Nummer eent, déi ass also vum 26. Juni 93, fir den honnertste Gebuertsdag vum Max Goergen. Spëtzt d'Oueren, maacht mat, et geet och op Lëtzebuergesch, typesch, voilà. An da weisen ech Iech ee Beispill vun esou engem Artikel, wou ech selwer dra virkommen. Dat geet dann näischt iwwer Ego-Show. Ech si puermol an der Klack ernimmt ginn. Wousst ech al, wousst, also et sinn der esou vill, kanns och net ëmmer alles kucken. Sou. Jo, do ass se. Dat ass e bësse witzeg, e bësse fir ze laachen, och wa verschidde Leit dat warscheinlech super seriö geholl hunn. Ah, ech weisen Iech fir d'éischt eng, eng ganz Klack, wéi dat ausgesäit. Sou, dat ass dann eng ganz Säit am Lëtzebuerger Wort, eng Klack fir eis Sprooch, d'Actioun Lëtzebuergesch mat de Kontakt. Donnéeën an dann eben de Comité a wee Member ass an esou weider. Dat ass dann all Kees eng ganz Säit an do ass alles op Lëtzebuergesch, alles Lëtzebuergesch. Jo. Dat ass vläicht elo net onbedéngt dat Lëtzebuergescht, wat Där kennt, gell? Dat ass e bësse méi spezifesch. Ass elo net esou gemaach fir e Cours domadder ze halen. Mee ech wollt Iech dat awer mol eng Kéier weisen. Hei sinn der jo och drënner, déi hunn e méi en héijen Niveau. Da kënnt Der jo probéieren. Musst jo net all liesen, mee et ass jo awer scho mol flott, dass et esou eppes gëtt. Nee, eng Klack fir eis Sprooch heescht net un clin d'oeil, mee ech huelen un, dass dat eben ass esou wéi eng Klack vun enger Kierch, hein, dass d'Leit héieren, ah okay, elo ass Mass, like a bell of a church, hei ass d'Klack, bing, ah, dass et geet ëm eis Sprooch, it's about our language. Ech fannen dat, also flotten Titel, eng Klack fir eis Sprooch. Jo, elo ass dat natierlech einfach, elo huet een dat alles als pdf, mee fréier hat een dat just an der Zeitung an dann huet een dat gelies. Ech mengen, et ass ëmmer samschdes erauskomm. Am Sënn fir stëppele fir eis Sprooch? Nee, ech mengen net. Ech mengen net, datt si elo wëlle stëppelen oder sarkastesch sinn oder esou, mee et ass einfach geduecht fir, Hallo, eis gëtt et och nach. Wat och An dat ass schwéier elo ze erklären, well dat ass e Gefill. Mee d'Situatioun fir eis Sprooch huet sech déi lescht Joer extrem verännert, haaptsächlech duerch den Internet. Mee fréier si ganz wéineg Leit iwwerhaapt op Lëtzebuergesch geschriwwen hunn. So very few people actually wrote something in Luxembourgish. Très peu de gens ont écrit, ont rédigé en luxembourgeois. An alleng seng Rubrik, also et ass jo net nëmme seng Rubrik, mee d'Klack, déi war ëmmer op Lëtzebuerg. Alleng dat, an der Zeitung huet dat schonn, ah, et ass op Lëtzebuerg. Rtl.lu gouf et net. All déi Internetsäite mat Online-Artikelen, dat gouf et alles net. An dat vergiessen d'Leit haut. So people, they forget about it. An I, also ech hu kee Problem mat der Aktioun Lëtzebuerg. Ech sinn zwar net Member, mä dat kënnt vläit nach, awer ech hu kee Problem mat hinnen. An ech soen hinnen och villmools Merci fir de Bic, dat ass eng risen Éier. An ech hat och esouguer, dat war och, wéini war dat? Do war ech hei, jo, do sinn ech an dat ass de Lex Roth, do war ech am Luxemburger Wort, hate mer en Interview Dag vun der Mammesprooch, wéini war dat? Vum 21. Februar 2020. Jo, war mäi grousse Moment. Do war ech och eng Kéier am Wort an do gesitt der, dat ass de Bic. Dat ass de Bic. Voilà, also ech kann nëmme Guddes iwwer d'Aktioun Lëtzebuerg soen. An hei, Merci Astrid Lulling. Wat war do geschitt? Dir musst den Datum kucken, dat ass de 25. November 2000, dat sinn also elo bal 20 Joer hier. Firwat seet hien eis Merci? Wéi eise Grand-Duc Henri d'Kroun vum Land, ech maachen e bësse méi grouss, dass der alles gesitt, An enger wonnerbar organiséierter a gehalener Feierstonn iwwerholl huet, hu mir elauter Rieden héieren, déi äis, oder eis, gutt gefall hunn, dem Grand-Duc Henri seng, dem Chamberpresident Spautz seng an déi vum Här Staatsminister Juncker. An dat fir d'alleréischte Kéier fir dës Geleeënheet ganz op Lëtzebuergesch. Him ass dat natierlech opgefall. Also de Grand-Duc Henri, dee gouf introniséiert, seet een dat esou? C'est Henri qui est devenu le Grand-Duc et il y a eu plein de discours and there were lots of speeches. An hie seet, dat ass alles op Lëtzebuergesch, everything was in Luxembourgish, which was new. An der Sprooch vum Land, déi 1984 iwwer Gesetz eis Nationalsprooch ginn ass. Datt jidderee, hie schreift ëmmer jiddfer mat f, bon, datt jidderee vun deenen 3 Leit och e puer Sätz op Franséisch geschwat huet, ass nëmmen normal an eng Fro vun Héiflechkeet vis-à-vis vun eisen auslännesche Matbierger. Hie kritiséiert net, datt och Franséisch geschwat ginn ass. Hie seet, dat ass normal an et ass eng Fro vun Héiflechkeet. Respekt, Héiflechkeet, Politesse, wéi, wéi, wéi géing een Héiflechkeet elo genee iwwersetzen? Héiflechkeet, wéi hu se dat iwwersat? Politesse, Courtoisie, jo. An dann, ah nee, bei der Klack si mer jo do. Esou Riede ginn natierlech net aus dem Stand gehal, mee schrëftlech virbereet, on prépare ces discours, these speeches are prepared. A si ginn dann herno oder duerno och schrëftlech un d'Press verdeelt. Hei ass et äis, Iech och, an op jiddwer Fall der Madame Astrid Lulling an hirem dichtege Neveu, dem Jérôme Lulling, ower opgefall, datt d'Schreifweis an den Zeitungen net geklappt huet. Jo, de Problem war, déi Ried vum Grand-Duc an och vun deenen aneren, déi goufe publizéiert an déi waren net an der offizieller Schreifweis. An ech schwätze elo net vu klenge Feeler, e Komma, dee gefeelt huet oder esou, mee awer och guer net an der offizieller Schreifweis. A meng Tatta huet dorops hin e Lieserbréif un d'Wort geschéckt, fir sech doriwwer ze beschwéieren an ze soen, Ey, kënnt Der net wann ech glift déi Ried ordentlech an déi nei Schreifweis setzen, well 99 war en plus nach d'Reform vun der Schreifweis, parce qu'en plus en 99 il y avait la réforme orthographique and in 1999 there was also the, the new spelling reform, so they could have made a little effort, but they forgot, si hu vergiess. Mir hunn awer dat lescht Joer e Règlement grand-ducal kritt, deen d'Schreifweis vun eiser Sprooch genee festleet. Voilà. Da kënnt ee jo bal mengen, déi héchst offiziell Instanze misste sech als alleréischt un dëse legalen Text halen, wann eng Ried oder eng Proklamatioun un d'Press virugeet. Sou, da kënnt ee jo bal mengen. You could, you could almost think, on pourrait presque croire que voilà, maintenant on va respecter quand même l'orthographe. Ähm, wat steet hei? Alexandre, et ass geckeg, esouguer an der Chamber huet een net op Lëtzebuergesch äh, vun 60 bis 70 geschwat. Déi éischt, äh, déi op Lëtzebuerg geschwat hunn, dat waren d'Kommunisten, mengen ech. Nee, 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 do bass de falsch. Äh, da, also, dat ass den CM Spo, mä anscheinend och scho virdrun. En CM Spo, dat war sou 1800 an déi 90. Ja, dat schreiwen ech mer op. Iwwer dee kënne mer och eng Kéier schwätzen. Mee ech denken awer schonn, datt 60, 70, datt do awer schonn Lëtzebuergesch geschwat gouf. Mee dat ass och en interessant Dokument, wéi heescht dee scho méi, d'Chambersblietchen, wou och all Texter drastinn vun hiren Dialoger, hiren Debaten. Jo, dat ass awer net de Fall gewiescht. Net aus dem Stand gehal, si goufen net improviséiert. Net aus dem Stand, dat ass improviséiert, mee si goufe preparéiert. Dichteg? freet d'Eugenia. Wat heescht dichteg? Dichteg, sou. Chevronné compétent. Ech hoffen. Capable. Ech hoffen. Boah, war deemools nach jonk. Maja, an d'Madame Lulling huet sech an engem Lieserbréif déckevoll doriwwer entzannt, dat hunn ech och net kannt, entsat oder si war rosen, she was angry. Elle était en colère. An si hat net Onrecht. Mir sinn ower frou driwwer, datt och emol aner Leit sech an deem Sënn fir eis Sprooch asetzen. Wann ëmmer déi selwecht grommelen, dann heescht et séier, Mäi Gott, ginn déi sech dann net? Donc, c'est pour ça qu'il dit merci à Astrid, parce que c'est elle qui a montré le doigt. She was the one who showed the finger, not as they always say, it's always Aktioun Lëtzebuergesch and they should stop. Mee dës Kéier war et d'Astrid. Dofir seet hee Merci Astrid. An da schreift en, Eis Offer vun der Aktioun Lëtzebuergesch war, ass a bleift fir all offiziell Instanzen a privat Initiativen, Mir hëllefen op eng verstänneg an diskret Manéier ganz gär jiddferengem, dat ass en Dativ, natierlech och dem Service Information et Presse vun eiser Regierung. Service Information et Presse, dat ass de SIP, an déi haten den Text publizéiert. Natierlech hunn esou an aner Klengegkeeten an der Form absolut näischt mam Fong vun der Saach ze dinn, deen ass a bleift ee Gléck fir eis Heemecht, schrëftlech festgehal, feierlech ënnerschriwwen a vun der Chamber als Vertriedung vum Lëtzebuerger Vollek mat Begeeschterung ugeholl. Vive eise Grand-Duc Henri a seng Famill! Also elo déi Kritik un der Schreifweis, dat huet elo näischt mam Fong vun der Saach ze dinn. De Fong ass natierlech, datt mer frou sinn, datt de Grand-Duc Henri Grand-Duc ginn ass. Also dat, dat ass natierlech d'Haaptsaach, elo net déi Schreiffeeler. An et ass also keng Kritik um Grand-Duc Henri, absolut net, oder un der Monarchie, guer net, mee einfach d'Tatsaach, datt mer e Gesetzestext maachen iwwer déi nei Schreifweis an dann hält de Service Information et Presse sech net drun. Dat war 2000, dat war och virum éischte Spellchecker. Den éischte Spellchecker, deen hu mer mengen ech 2001 oder esou ass deen erauskomm. 2000 hu mer nach dru geschafft an dat war och virum LOD, virum Luxdico. Mee bon, dat war also e klengen Text hei, e Beispill. Vun engem Text op Lëtzebuergesch aus der Klack fir eis Sprooch. Ech maachen d'Kamera ewech, dass een dat och gutt gesäit. D'Michèle schreift, Meng Schwësteren hunn ni Lëtzebuergesch an der Schoul geléiert, wéi si ganz jonk waren. Jo, ech och net. Also, mäi Lëtzebuergesch ass och net super, ech weess dat. Also, ech schwätzen Ech hu vläicht e gewësst Sprooch Sproochegefill, mä ech kennen net all déi Lëtzebuerger Ausdréck. Ech hunn och ni ganz vill Lëtzebuerger Literatur gelies an ech gouf an der Schoul gestriizt, gestriizt, wéi nennt een dat, striizen? Striizen, dat gëtt esou geschriwwen, to harass, to torment, jo, harceler, asticoter, brimer, vu moies bis owes, Diktater, Franséisch, Däitsch, Englesch. Dat ass jo dann normal, dass dann mäi Lëtzebuergesch sech net richteg konnt entwéckelen. Mee ech hunn awer dunn relativ jonk nach ugefaange beim Här Schanen zu Montpellier, wéi al war ech do, 3, 24 Joer. Bon, mee okay, et ass eben esou gelaf, wéi et gelaf ass. Mir mussen dat Bescht dann eben draus maachen. An elo am Moment ass natierlech eng ganz aner Situatioun, well mer jo och den Internet hunn a mir hunn de Wikipedia an all déi Saachen. An wann an der Schoul ebe kee Lëtzebuergesch op de Programm kënnt oder manner Lëtzebuergesch oder ech weess net wat, dann ass dat elo kee Grond méi, datt een awer keng Informatioune fënnt. Mee zu där Zäit war et net esou einfach an do huet d'Aktioun Lëtzebuergesch ganz grouss Verdéngschter a virun allem och Den Henri Rinnen, also deen huet e super, super gudden Dictionnaire erausbruecht, dee mär immens vill gehollef huet. Dee war och President oder op alle Fall Member vun der Actioun Lëtzebuergesch. Leider dout. Vive eise Grand-Duc Henri a seng Famill, ass dat déi selwecht Endung an enger offizieller Ried wéi God bless America an de USA? Dat vive eise Grand-Duc, vive, dat ass ganz léif gemengt. Also och grad elo wéint dem Nationalfeierdag, dee jo elo geschwënn ass, d'nächst, d'nächst Woch schonn, den 23. Juni. Mä si mer mol gespaant, wat do elo funktionéiert. Wéi dat elo ofleeft dëst Joer mat deem Coronavirus. Ass jo alles ofgesot ginn, souwäit ech weess. A Michèle schreift, D'Lëtzebuergescht ass nëmmen doheem mat der Famill geschwat ginn. Jo. Bon, also kuckt Iech dat un. Ech si frou, datt ech dat do fonnt hunn. Ech froen och d'Actioun Lëtzebuergesch an de Lex Roth, ob ech dat däerf maachen. Da behandele mer nach aner esou Texter. Där kënnt Äech jo och d'Texter ukucken a wann Der e flotte fannt, da sot Der mer, hei komm mer behandelen dee mol eng Kéier. Also ech sinn immens dankbar. Ech wousst net, dass dat alles esou schéi propper als pdf do ze kréien ass an nozeliesen. Bon, wat wollt ech nach soen? Dat war d'Saach mat der Aktioun Lëtzebuergesch. Also ech hoffen, datt ech dorauser reegelméisseg eng kleng Rubrik ka maachen. An ech hunn och nach Saache fonnt vun der Stëmm vun der Strooss. Dat ass och eng Zeitung mat ganz vill Online-PDFen op Lëtzebuergesch. Déi kucke mer eis dann eng aner Kéier un. Ah, lo zum Schluss. Da ginn ech mol erëm an den Haaptmenü. Kéinte mer vläicht nach meng Internetsäit, pardon, exercice.lu bësse kucken. Do hunn ech, jo, also wann Der hei op, wéi geet dat elo, esou, op exercice.lu gitt, Dann hutt der jo hei déi verschidden Niveauen an elo nei dobäi sinn déi mof Këschten an GR ass fir Grammaire an interessant ass eben de Grammairsindex do. An ech bauen dat elo ëmmer weider aus an ech verbesseren och an dat ass jo dat Flottst um Internet, dass dat näischt kascht an dass een dat einfach à jour kann halen. An elo gëschter, nee haut, haut, haut de Moien hunn ech de 4, de Punkt 4.2 dobäi gesat, de Pluriel. Voilà, ech kucke mol, wéi dat dann ausgesäit, wann ech dat hei esou behandelen. Setzen ech dat schéin an d'Mëtt. Also ech hunn elo déi lénks Säit ass Lëtzebuergesch an déi riets Säit dat ass Franséisch. Do kéint ee vläicht och nach aner Sproochen hisetzen, mee am Moment ass et esou. Grammaire an dann hues de déi verschidden Endungen, den en, den er, ouni Endung, de Vokal ännert, franséisch Wierder a Verschiddenes. An dann zum Schluss hunn ech en Exercice gemaach, Haus, gesäis du déi 3? Voilà. A wann der da fäerdeg, do hunn ech och nach aner Exercicer gesat fir iwwer Pluriel, zwee Stéck. A wann der fäerdeg sidd, kënnt der hei dee bloe Knäppchen drécken, da kritt der et verbessert. An ech schécken Iech de Link, da kënnt der deen Exercice vläicht fir muar preparéieren. Dat wier mol flott. Dat ass mol eng Hausaufgab, mol eppes aneschters. An dann muar maache mer den Exercice hei zesummen. Okay? A wann der Froen hutt, da kënnt Dir och déi aner zwee maachen, Nummer 1, Nummer 2. Wann der Froen dozou hutt, da sot mer Bescheed. Dat ass Är Hausaufgab, hein? Homework, travail à domicile pour demain. Maacht déi Online-Exercice, Online-Exercicer iwwer de Pluriel. Kuckt Iech dat un. A wann der Feeler gesitt, da sot mer et, dann änneren ech dat nees. Also där fannt dat och op grammaire.lu. Dat ass méi einfach. Grammaire.lu an da gitt der hei Adjektiv, Nimm, do de Pluriel. An wat ech jo och nach gesinn hunn op der Homepage vun der Aktioun Lëtzebuergesch, dat ass dat heiten Dokument. Ganz interessant. Ech wousst, dass et dat gëtt, mee ech hu scho laang net méi no deem Dokument gesicht. An ee Gléck ass et op der Internetsäit vun der Aktioun Lëtzebuergesch ze kréien, oder op d'mannst iwwer e Lien. Jo, Long live the King! Vive eise Grand-Duc! Long live the de Grand-Duc dann eben. Eng Iddi, déi näischt ze dinn huet mam Sujet. Mir als Schüler kéinten eis vläicht eng Kéier enzwousch versammele fir Lëtzebuergesch ze schwätzen. Fir e Picknick muer. Tigran, da musse mer Zäiten organiséieren. Mee wann, wann Leit sech wëlle muar treffen, bei mär geet muar Nee, moar geet bei mär net, dat ass lo ze knapp, sorry. Mee der Tigran, da muss de eis deng E-Mail-Adress, schéck mer deng E-Mail-Adress an dann blenden ech déi an, da weisen ech déi, da kënnen d'Leit sech bei der mellen. Okay? An der Schoul striizen, ass dat dat selwecht wéi struewelen? Nee. An der Schoul striizen, dat ass, wann s de ganz streng forméiert gëss. It's very, everything is very strict. Too strict, in my opinion. Jo, Tigran, dat ass eng gutt Iddi, hein? Also, Haaptsaach, Dir bleift a Kontakt an der schnësst e bësse Lëtzebuergesch. Ech muss jo net ëmmer dobäi sinn. Soss maache mer eng e Videochat, där sidd am Picknick an ech sinn hei virun der Kamera. Haha, dat geet och. Good idea. Ech sinn hei am Videochat an där sidd um Picknick an dann maache mer en Chat zesummen. Why not? Jo, also ass de Francis, Francis André, André Cartigny vun 1996. An do hutt Der d'Table des matières. Bon, dat ass haaptsächlech dann alles op Franséisch. Dat ass eben och interessant, dass dat alles ëmmer op Franséisch ass an net op Däitsch. Ech fannen, do huet déi däitsch Schoul e bësse Retard gehat. Also ech konnt meng Aarbechten och just maache mat Texter op Franséisch iwwer eis Sprooch, well op Däitsch, déi hunn ëmmer nëmmen esou iwwer Phonetik an esou Saache geschriwwen. Bon, also kuckt Iech dat un, la prononciation, la phrase, den Datum, d'Auerzäit, d'Faarwen, Le groupe verbal, d'selwecht, en huet dat selwecht gemaach wéi ech an ech wousst et net, well wann der Iech elo ukuckt hei bei mär, den Index vu menger Grammaire ass och esou, les verbes, voilà, Indikativ, Passé composé, Imparfait, an hei ass et och esou, Indicatif de passé, Participe passé. Dir musst mer gleewen, ech wousst et net, je savais pas. Mee wéi wëlls de et och soss maachen? Et ass, dat ass logesch. Mee et ass blöd, dass een ëmmer erëm nees d'Rad nei erfënnt. It's so stupid, we're always in reinventing the, the wheel. An wann déi Grammaire do schonn zënter 96 do ass, dann hätt ee jo scho laang kinnten dorauser eng interaktiv Grammaire maachen, esou wéi ech dat elo probéiere mat Exercicer an esou. Et ass einfach onméiglech. Mee bon. Dann le groupe nominal. D'Deklinatioun vun den Artikelen, de Genre, de Pluriel, d'Pronomen, d'Adjektiver, genee wéi ech dat gemaach hunn, Adjectif attributif, Adjectif épithète, ech hu se genannt, bah, ech, ech hunn och beim Schamen an deenen anere Grammairë gekuckt, ass jo kloer, les adjectifs attributs, les adjectifs épithètes, voilà. An hie schwätzt vun Adverb. Propositiounen, Syntaxe de la phrase an eng kleng Lëscht mat Verben. Hei ass och flott déi, déi, dat Bild. Wou ass dat dann? Ech hat dat, ah hei. Jo, dat soen ech och ëmmer, dat ass le tronc commun, hein. Bon, ech weess net, ob dat historesch alles esou stëmmt, les langues indo-européennes, mee dat ass dee germanesche Stamm, le fond commun, tronc commun. An dann ass dat e Bam an deen huet dann ebe verschidde Branchen, Äscht entwéckelt, Schwedesch, Islännesch, Norwegesch, Dänesch an hei iergendzwou si mir. Comme toutes les branches, il a ses dialectes qui sont, ah, le luxembourgeois, ja, comme toutes les branches, il a ses dialectes qui sont Arlon, Thionville, Saint-Vith, Bitbourg, Luxembourg, Léisling, Esch, la Moselle, Réimech, Sierck, etc. Super. Wéi gesot, vu 96, ech Wousst, datt et et gëtt. Ech hat se och eng Kéier gesinn, awer dat ass scho ganz, ganz laang hier. An ech hunn elo nach eng Kéier gekuckt an impressionant. An eben och, datt et alles op als pdf gëtt, dat ass super. Dann bass de direkt dobäi. Bon, ech weess net, huet hien dat ni als Buch publizéiert oder? D'Eifeler Reegel natierlech, jo. Jo, ee Momentchen. Jo, wat schreift den Alexandre? Dat ass well d'Nofro fir Lëtzebuergesch vun der franséischer Säit méi grouss ass. Eng Frage, eng Fro, dat ass eng Fro wéint der Iwwersetzung op Franséisch. Also dat ass net iwwersat op Franséisch, dat ass vum Franséischen iwwer d'Lëtzebuergescht geschriwwe ginn. C'est à partir du français qu'on a rédigé ça sur le luxembourgeois. C'est très intéressant. Il y en a plusieurs comme ça, des petites grammaires. Moi, c'est surtout ces grammaires-là qui m'ont aidé, euh, ce genre de publication. Et c'est, c'est pas euh, l'école allemande, aussi pareil que ça puisse paraître. Bon, äh, wat steet da nach do? D'Katja seet, dat ass eng gutt Iddi fir den Tigran. Maja, da setzt Iech a Kontakt. Den Tigran gëtt de President vum Club Lëtz Picknick op Lëtzebuergesch oder Videochat Picknick. .lu Vläicht kënne mir e WhatsApp-Grupp maachen, fir alles ze organiséieren. Ech hu kee WhatsApp, awer där kënnt, also där braucht mech jo net. Mee wann ech dobäi ka sinn an ech hu grad Zäit, souwisou geschwënn ass jo Vakanz. Ech hu lo nach zwou schlëmm Woche mat Examen an Tester a ganz vill Zoom-Coursen, mee dono wa Vakanz ass, also mär kënnen eis super gäre gesinn, he, kee Problem. Nicole schreift, Autrefois, tout était en français dans les mairies, il me semble. Jo, d'Franséisch huet eng mega wichteg Roll hei zu Lëtzebuerg gespillt an spillt och ëmmer nach eng eng ganz wichteg Roll. Kuckt Iech zum Beispill, wat geschitt, wann ech elo heihinner drécken? Ah, de Stade Josy Barthel, gi mer eng Kéier dohinner. Wann Der elo zum Beispill antippt Gouvernement, Gouvernement Luxembourg. Voilà, d'Säit heescht gouvernement.lu, also gouvernement.lu. Ech mengen net, oder hu si och Regierung.lu? Ah, déi, déi geet awer weider op Gouver-, mee d'Säit heescht Gouvernement.lu an net Regierung oder Regierung. Do schreiwen se zwar d'Lëtzebuerger Regierung, mee d'Säit heescht awer Gouver-, also et ass ëmmer déi franséisch Tournure, déi awer, ma hei gesitt Der jo och, Centre de soins avancés ginn definitiv zou. Also déi franséisch Sprooch spillt eng enorm wichteg Roll hei zu Lëtzebuerg. Dat passt net jiddwerengem, dat, also ech sinn och elo net, wéi soll, ech muss oppassen, wat ech soen, datt ech elo méi Frankophil wéi Germanophil sinn oder, ech hunn d'Sproochen, also ech si super dankbar, datt ech déi 3 kann, Däitsch, Franséisch an Englesch. Ech kann se elo net all d'selwecht gutt, mee fir ze mengen, D'Franséischt géing keng Roll hei zu Lëtzebuerg spillen, also dat ass mengen ech total falsch. Sou, wat wollt ech, ah, elo ginn ech zréck eng Kéier a meng Grammaire. Also ass jo net meng, déi vun dem Här. Kuckt Iech dat un, Parlons au présent de l'indicatif, les articles. D'selwecht, indéfini, Negatioun, ah, jo, do, jo, da kënnt natierlech och erëm de Problem mat der Schreifweis, hein. Jo, Katja, a Polen hate mir virun 200 Joer alles op Franséisch. Dat war Sprooch vun der Noblesse. Tigran freet, Katja, wëlls du dat organiséieren? Ech hu keng Kontakter, nëmmen dem Alexandre säi Skype. Alexandre, Wat ech bosseg fannen, dass Däitsch ass vill méi ähnlech wéi d'Lëtzebuergescht an fënnt een näischt op Däitsch, während Franséisch ass 180 Grad ënnerscheedlech an alles op Franséisch ass. Interessante Punkt. Jo, am, Däi am Däitschland do ass mengen ech méi esou da das Hochdeutsche wat méi äh, gefördert gëtt. Also do wëll ech awer elo keng Konklusiounen. Also ech, mee et wonnert mech och. D'Saach huet sech awer an der Tëschenzäit geännert. Ech hat Iech jo d'lescht Kéier och dem Caroline Döhmer seng Thees gewisen an dat ass jo alles op Däitsch. Ok, kloer, maachen ech. Merci Katja. Esou e Mischmasch. Jo, also wéi maacht der dat da gär? Da da musst also meng E-Mail-Adress, ech schreiwen se eng Kéier hei an den Chat, kënnt mer roueg en Chat mech kontaktéieren. Ech ginn et weider un den Tigran. Luxdico at gmail dot com Ech sinn och op Facebook. Ech kann Iech dat och ablenden. De Picknick schéngt Iech elo méi ze interesséiere wéi d'Grammaire. Ja, dat verstinn ech. Nee, mee eng gutt Iddi. Op alle Fall. New an wéi geet dat scho méi hei eraus? Sou. Also hei ass meng E-Mail-Adress luxdico at gmail. De Luxdico war iwwregens och fir d'éischt lëtzebuergesch-franséisch an réischt dono hu mer en och op Däitsch gemaach. Luxdico at gmail dot com a meng Internetsäit dat ass facebook Punkt com slash lulling. Da kënnt der Iech bei mär umellen an ech ginn dem Katja et weider an dem, ech mengen d'Michèle kënnt net, he? Ech mengen dat hänkt e bëssen och vum Zweete Weltkrich of, datt d'Franséisch méi populär ginn ass. Definitiv, also nom Zweete Weltkrich huet déi franséisch Sprooch vill méi, wéi nennt een dat, vill méi eng grouss Roll gespillt als Oppositioun zum Däitschen. An och d'Lëtzebuerger selwer hu vill méi Wäert dunn op hir Sprooch ginn, also si hu vill méi fir hir Sprooch ënnerholl. Dat war eben esou. Mee d'Zäiten ännere sech. D'Katja freet, Sidd der all op Facebook? Ech weess et net. Bon, et ass 10 Auer, ech sinn ëmmer nach online, dat freet mech. Ech gouf also haut net vu Youtube gekickt. An den Alexandre seet, jo, dat nom Zweete Weltkrich ware vill Lëtzebuerger degoûtéiert. Vun den Nazien ass sécher wouer. An dofir och déi vill franséisch Nimm wéi Jérôme. Soss wier ech vläicht de Karl-Heinz. Ok, bon, wat soll ech nach soen? Et ass 10 Auer. Wéi gesot, wéi ass de Banannejupp? Ah, do si se alleguer, d'ganz Famill. An de Banannejupp alleng, hien ass do. Vläicht ass et och, well ech e Lidd gëschter gesongen hunn. Ech sange kee Lidd méi haut. Mee Youtube hat iergend e Problem mat mär. Kee weess wat. Marije Berel freet, Ist auch eine niederländische Gruppe für Lëtzebuergesch ze léieren? Net dass ech wéisst, he? Also ech kenne keen hollännesche Grupp. Mee mail mer, ech kucken dass ech aner Kontakter fannen. Degoûtéiert, gëtt et en anert Wuert? Degoûtéiert ass schonn, ech mengen dat dat trëfft d'Saach schonn zimmlech gutt. Oh dat do däerf ech iech net weisen, eng ech erëm séier eraus. Ech muss ëmmer oppassen. War wou degoûtéiert, degoûtéiert, degoûtéieren ass do e Synonym? Jo. Eekelen, uneekelen. Si waren därmoossen degoûtéiert, si waren därmoossen ugeekelt. Mee dat ass also haut awer och guer net méi, guer net méi. Dat ass éischter de Géigendeel, well déi franséisch Sprooch frustréiert ganz vill Lëtzebuerger, well an der Schoul hu si schlecht Resultater am Franséischen. Franséisch ass eng schwéier Sprooch fir eis, c'est très difficile. Si schreiwe Buschtawen, déi se net ausschwätzen. Si hunn den Accord du participe passé, deen net ëmmer ausgeschwat gëtt. Si hunn de Subjonctif imparfait, de Subjonctif plus-que-parfait. Si hunn de si mat Imparfait, si j'avais su. Bon, dat muss de wëssen, he? Voudriez-vous bien que je payasse? Jo, Eugenia, au revoir. Au revoir, Olga. Merci. Michèle seet, Jo, meng Schwëster hiren Numm ass däitsch gemaach ginn. Jo, dat ass och deemools gewiescht, datt se Nimm verdäitscht hunn. Jo, doriwwer kéint een och eng Kéier schwätzen. Bon, also ech si mol gespaant. Bis elo huet alles geklappt mat YouTube. Ech hoffe mir gesinn eis da mar um 21 Auer. Let's see us at 21, Video Chat. Haalt mech au courant mat ärem Picknick, he? Keep me updated with your picnic. Au revoir Wafa, au revoir Alexandre, Äddi Nicole, au revoir Sarah. Schéinen Owend. D'Banane geet fort. Si wëllen am Stadion bleiwen. Wou ass da lo ah mäin Chat a mäi Scroller och nach. Allez hëpp. Am Stadion, Josy Barthel. Jo, also villmools Merci, ha. Bis geschwënn. Maacht et gutt. Au revoir.